kuba ngasa kule weekend there is someone dying apha ekuhlaleni due to gunfights or shootings. Kuba ngasa okanye every day we are scared ukuya emasomaliyeni ngexesha elithile because siyayazi uba kukho nyana abazawuya phaa bathi bayokoleka and siyayazi uba singachaphazeleka uba bafike siphaa. Imeko apho sisibhaqa singakwazi noba nesaluninyana ezindlini zethu okanye eziyadini zethu okanye izitendi small businesses ngenxa yobana ngaba abanyana abanye bazawuze bazokoleka bathi bacela i-protection fee. Sicela ke Sister Mbangi uzothandaza for God to intervene and the violence to end. Sicela Sister Mbangi uzosicelela ukhuselo kuThixo ngoba sisibhaqa sifeel unsafe in our own homes, in our own streets and backyards, and in our own cars. Sicela Sister Mbangi uzothandazela justice to prevail ngoba akho mntu ongabaziyo abantu benza izinto including the officials themselves, and they are probably part of this. Justice to prevail so that aba bantu nabo bakhe babanjwe ngenye imini. And lastly, Sister Mbangi uzothandazela impiliso kuthi, because the minute every weekend there is a tent apha ekuhlaleni of someone we know, of someone we are related to, loo nto ine-psychological effect apha kuthi ngaphakathi. And so God is the healer, God is the protector, and God is the restorer. Sicela uzosicelela ezo zinto kuThixo. Sizamkhapha ke okanye samkhweba ngelicolo uSister Mbangi 86.
Amen.